Алматы аруы байқауының биылғы жеңімпазы анықталды. Қазылар алқасының шешімімен 19 жастағы Елдана Сауранбаева сұлулық сайысында үздік атанды. Байқауда 20 үміткердің 8-і ғана гран-финалға өтуге мүмкіндік алған. Мегаполистің жарқын іс-шараларының бірі саналатын конкурста биыл серіктестердің қатарында болған Алматы телеарнасының жеке номинациясы вице-мисс атанған Әсел Абдыхалиеваға бұйырған. В рамках этого конкурса. Осы байқаудың аясында Алматы телеарнасының 25 жылдық мерейтойына орай ұйымдастыру комитетімен бірлесіп Алматы ТВ аруында таңдадық. Әрине, біздің талаптарымыз өзгешелеу болды. Яғни сөйлеу мәнерімен көрерменді қаншалықты баурай алатынына мән бердік.